Tus no muab mej tej vaj tej tshuav tas tuaj tus no. Caum peb, qab zog peb lug ua tim txhawb peb cov, peb cov mus tim Amelikas na, cov nyob los txhawb tus, nyob los txhawb tus, mus tim Amelikas los txhawb na. Txhob hu mej yum los. Peb tseem tuaj nej tias xiam no tias kuv yawm hab yawm lwm ob tug. Tsis pum ua tsis pais. Peb tsev nib yom. Peb tsev nyob nib no. Ua ntuv tag npaum twb cog ne. Ib tug yawm Hmoob no puas mas nyob nua ib tug mas nyob ntsa hov. Ib ntsa yog ib Hmoob Yaj os. Ib yawm Hmoob Yaj ib ntsa nib os. Ib ntsa ua. Ntse no vim. Cov nws thaj nws ua ko. Yog twb flavor teem cai muab na. Mov tas peb cov txiv mab txiv ntoo tej ib neeg muab noj tag. Peb mus xab na ob yim peb yim tej tag ntxag. Ua si xwb nej. Koj muab koj mas peb lam dlaag koj xwb. Peb paub koj teej sab zoo. Koj twb paub pem muab koj tsis yuav cov tsis cov npua ib lub dig nkaus npaj kom koj paub no. Qhov twg kom muab kom tag nws nram qab tos nws sab dhau nws muab tag rau pem nws ntshav. Neb qhov ces kis na. Neb ua kua kuv qhab tais. Ib tug ob lub ces tag. Koj tus niam tais iab, koj niam paub, yog koj tus niam tais os. Los, twb tsis paub, kuv twb tuaj pum. Ib sim neej tsis yuav quas yawg li ne. Yog hais rau qhov tsua, muab qhov tsua puas tshuav los nkauj ces tshuav niam tais iab ib leeg. Niam tais, Hmoob Mes Kas lus Hmoob Mes Kas tas lub qhov tsua no puas tshuav hluas nkauj puab taw teg kag rau niam tais iab. Tsis paub mas niam tais iab ntawd, niam tais iab yog tus hluas nkauj kav zej zos ntawm peb lub qhov tsua no. Ib lub vaj keb kuv noj. Koj tus tais iab tus hluas nkauj. Tij yug kwv yug yom. Tij yug kwv yug. Kuv tsis paub tus yog koj tus niam tais iab, kuv xav ib tug hluas nkauj zuv zog zog. Ntawm neb ua cas me tsis Amelikas? Xwb muab nab phu. Ua kab xia hab mas rau lub tsev. Niam tais iab. Pw ntawd ne, niam tais iab. Ces vim koj tus pheej txoov. Peb seb, coj yus lam peb seb, mej lub tsev na kuv, yog koj mas. Muab peb nqis tau. Muab coj tsoom me nyuam no. Kuv tuaj kuv muab tau. Tso a, tsis saib li os. Nej paub los tam sim no es koj yawm txiv neb ces muaj huam nab li muaj huam nab, kuv cov nyoog ua pais hauv ntej mas twb huam nab, koj pab lug ces kuv tus nais hab. Koj nyob li cas na? Koj nyob li cas? Hmoob Vaj thiaj paub kuv. Hmoob Vaj thiaj paub koj? Tej zaum kuv yog Hmoob Vaj los? Los tom tej no thiaj pom Hmoob Vaj. Es no kuv yeej siab ne. Es koj lub tsev lub no los? Koj tsis paub kuv los? Niag dab tsi? Niam Kus niag Vab los? Yog mas. Kuv ces yog Hmoob xwb. Koj paub kuv thiab puas yog? Saib tas lub tsev tas. Hais lus hais li koj paub los? Kus niag Vab koj los mas. Los. Yog Vab los yog? Es kuv los Vab nws yog ob tsi? Ve nyob pem yom? Ve nyob Meskas, yus ve nyob pem Muab Thab. Ve nyob pem ua neej yog mas. Ua yog tav no hnub nej mam los lawm. Es los saib koj mog. Los thaij tais lub tsev, saib yuav hais li cas, tais Kus na. Tais Kus ua tseem nyob mas. Nyob ho. Ntev kawg kuv tseem hais lawv cov no tias kuv zov lawv cov me nyuam no peb pom npoo ntau tsis zov lawm. Hais rau tais Kus. Hais rau nkawd tus nkawd ev lawm nco, ho nrog koj niam no nqa nqa tswj hwm, koj niam lawv coj khiav pais lawm nco. Koj nyob hauv no rau peb pom me nyuam pais Meskas tas nco kawg. Hais rau dab laug lawv hnov tib si os. Lawv hnov tib si os. Tais Iab, twb coj Hmoob Meskas los ob peb zaug tsis paub tias koj yog Tais Iab. Es dab neeg tuag. Dab neeg tuag lawm. Ho tshuav niam dab laug thiab tshuav dab txua, dab txua nkawd xwb. Kuv niam los nyob ua ke os. Koj niam nyob ua ke los koj niam koj tseem nyob os? Nyob. Es yog koj yuav hais ces faj lus ces faj rau lawv kuv nqa mus lawv saib. Koj niam tseem nyob thiab. Nyob tib si ho. Lawv yog kuv tus vauv. Kuv xav li tsis nco qab no, los no ne. Cov Hmoob los los cas tsis pom niam Kus niam Vab nkawd los ne. Los mas, los ho. Koj nyob twg los saib koj. Yeej thiab ua no tais khwb ntiav me nyuam los yog lawv tias, ua tsis muaj tog nej zaum li. Tsis zaum los no, los tham pem rau koj tus niam laus. Tham pem koj tus niam laus peb yuav mus. Niam Kus tham rau dab laug, tham rau koj cov dab laug thiab. Ntsuas Neeb thiab tsis lawv ne. Niam Kus, muab nej cov me nyuam puag dhau ob peb tug lawm lawm nco dhau os. Tsis pom Vev li os. Tsis tau me. Nco nej kawg Neeb thiab cov nus ob peb tug nco tas hu. Nco ntsoov tias yuav zov tus ntawd cov me nyuam nqa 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 pais lawm, ho zov pab ntawd cov me nyuam zov zov nqa lawm nco dhau. Niaj hnub nrog ib niam txiv Hmoob Lauj no ntes nkawd cov kuv tias, no, ces nej cov lawm hnub lawm ces kuv ho yuav tham thiab. Hnub no nkawd nthe nkawd cov mas. Es niam tais, muab 100, es Koj yuav zov, niam Kum tus tswj hwm, niam Kum muab qhov no rau koj yuav ib qho dab tsi noj. Muab koj yuav dab tsi noj, tsis paub tias yuav los pom koj. Pom xwb mas hauv qhov cua Hmoob los tag pab los, Hmoob yeej tias koj tseem nyob khov kho, cov nrog koj ib puas mus ces zaum tas lub tas lub. Niam, lauj, ya ua tsis keej los, pom kuv ib lwm mus ces tuag lawm. Niam ua Nom Yeeb Xyooj ntaus hlo pem no los, nws los nws tias tus txiv tuag lawm, los ib lwm mus ces niam no ces tuag lawm thiab no tias. Mos Mis, hnub no peb tuaj ntsib niam tais Iab os. Sawv daws tuaj pom kuv mas zoo siab. Es niam tais Iab tias nco nej nco nco dab tswj hwm, tau zov dab tswj hwm na, puas yog? Mus nco kawg. Koj niam muaj dab tsi mas koj niam muab loo tswj hwm nqa tuaj rau kuv. Txawj hais lus kawg. Nco kawg. Ces puab no yog kuv li, kuv muab rau koj yuav dab tsi koj noj. Ntawm koj yog kuv niam muab rau koj no mas. Es koj coj mus yuav ib qho zaub maiv koj noj. Yeeb Thoj, ua thaum peb nyob tim teb siab tus ntxhais los kuv nyob pem no thaj tsam kuv pem, nqis plhuav tsheb kuv tias kuv lam ua xauj tas cov no kuv poob nthav saum tsheb los tus txiv tias, Tais Iab, kuv niam thiab kuv txiv nkawd hu Yeeb no hu nram muab luag ntes lawm es wb tsis pom qab pw tom tsev, wb tuaj nrog koj pw koj thiaj pub wb pw no. Rau koj cav luag rhe tau ob puas, ob phav. Peb mus txog pem peb nug nug na los tias koj nyob no peb thiaj los no. Nej twb mus pem los los. Es muab me me xwb, kuv tseem los nyob ntev ntev ces kuv tsis muaj, kuv muab me me koj yuav ib pluag. Cov mus nyob ntev ntev cov mus ncig qhov chaw cov mus puag pem vev os. Mus pem vev mus tim Nplog si os. Mus dab tsi puag tej tid no. Es xav mus ua si. Koj tseem khov kho zoo siab os tais. Mas Hmoob los pab tawg pab Hmoob pob tsuas tias hu koj tseem khov kho lawm koj nyob. Thaum ub los thaij thaij lawm kuv pom koj kuv tias kuv xav hu foos koj sis kuv tsis laib koj foos thiab kuv tias nej los tsis paub koj yuav kav liam. Lwm hnub kuv mam los saib koj kuv thiaj los saib koj. Kuv tsis paub kov xwb mas ntawm no. Es koj pw li no xwb es kuv tsis paub kov thiab mos. Nej mam kov, nej txawj kawg, kuv thiaj tsis paub kov. Saib es muab niam tais tus foos nqa pais rau tais puas hu. Nim hu hu puag tod los, Yeej thiab Npib nkawd los los, kuv zaum qhov no thiab ntag. Ces Yeej los Yeej xauj ntxi ntawd. Kuv tias, Yeej tias, Yeej os, kuv yog Yeej os. Kuv yuav cov mus los twg loj tag npaum na. Tsis yog tus qub os. Ces Yeej nkawd muab ntau tsib phav rau kuv. Kuv tsis muaj ces kuv muab me me ais txhob tu siab. Koj tseem yuav mus siv mus ub mus no, cas lawm ntev mus no txog tav los mam los na. Es tseem mus zov me nyuam thiab mus tid muaj nuj nqis tseem pais zov me nyuam ua hauj lwm ces me nyuam loj tag tsis tau ua hauj lwm thiaj li los. Ntu no Hmoob tsis tshua los lawm. Hmoob txom txom nyem lawm thiab mus tid hauj lwm poob poob tag. Qhov twg mas yog qhov lawv tsis los mas yog muaj cov kab mob los mas lawv tsis los xwb. Thaum tsis tau muaj cov kab mob mas Hmoob mas ib hnub los peb pab plaub pab ua ke sib law liag los rau pem. Ces nej mus nrog noog pem nyab xib tsav mas qhia tias kuv caw nram no no. Yog mas, koj puas nyob tsev, nyob kawg niam tais hnub no ces tsis pom nws tuaj lawm tab sis nej mus nyob nrad. Tshav kub kub toob keeg mus. Kub toob keeg mus. Ces koj hais li ntawd rau kuv niam los. Nco koj niam lawv los pom qab hais li os. Tswj hwm tus niam pom pam tij no mas koj niam muaj muaj no los tswj hwm tus tais Iab kuv niam muab rau koj no. Hais rau tswj hwm mas, hais rau tswj hwm, tswj hwm thiaj hnov koj cov lus. Hais peb los rau nws. Tswj hwm, thaum koj niam coj koj mus koj qhuav txij no xwb os. Tsam no ntshe ua ib tug niag tub laus khov kho. Me nyuam tswj hwm yuav puas nco qab kuv os. Hais rau nws lawm hnub koj txom txom nyem koj mam hu tuaj nws mam xa nyiaj rau koj noj. Hais rau no es kuv mus nqa mus rau nws nug os nws thiaj paub os. Me nyuam tub tswj hwm, es lawm hnub es koj zov nws li cas koj tu nws li cas koj hais rau no ces kuv coj mus rau nws nug es lawm hnub es koj hais thov nyiaj tuaj los nws thiaj muab los koj noj, nws thiaj los saib koj na. Hais rau. Me nyuam tswj hwm nco kawg nkaus li, kuv tseem piav tias nqa nqa tooj ntawg tus los yuav zov tooj ntawg lawv pais lawm. Cov mus nqa koj niam tus los zov, zov koj niam lawv pas tim thoom ib ces lawv niaj khiav nyiag lawm. Ces ho tuaj nyob hauv no ces Zeb thiab Yeej thiab Txhiaj lawv peb yig no nrog kuv nyob los lawv hu los tias txhob tawm tuag peb los saib koj tso. Hais rau Tswj Hwm, lwm hnub Tswj Hwm los, Tswj Hwm los saib koj. Tswj Hwm los nco ntsoov los no lawm. Hais niam Tswj Hwm los no los hauv no tas mus qhov twg mam mus na. Kuv yog tus zov koj no hais rau ntawd mas. Muaj dab tsi no koj niam kom koj muab rau kuv, muaj dab tsi koj niam kom koj muab rau kuv, kuv tau hais lus nco kawg, nco kawg. Saib hu nej paub saib nej saib laib kawg mas. Muab tais tus fev rau no tau. Muab nws ntshav tais tus es nws pes a tais es pes txuj tim mej mam qha tais a nws xwb na, rau qhov tas mej a tais a los los nws tsis txawj txais. Koj txiv koj niam rau puav leej nyob khov kho. Khov kho nyob khov kho. Tais, pog Vam Txoov los puas nyob si as? Pog Vam, yog Vam Txoov ib pog Vam Txoov tuag. Ho tshuav ob tug tub tab sis mas tsaib no dab neeb tuag ces tshuav tais tus Facebook yog cas los? Tshuav niag uas yuav niam Ntxoov Vaj niag ntxhais, tshuav tus ntawd. Tab sis kuv niam lawv nyob ua ke los. Puag thaum ub niag Maiv niam Yias nyob kuv thiaj pom xwb. Yog mas. Ces nej twb mus ncig pem los. Ces koj yeej nyob no es koj puas muaj neej tsa nyob no na? Tsis muaj. Tsis muaj lawm. Es nyob nyob lawm hnub yus laus laus ne. Laus ces muaj ib co Hmoob Vaj nyob pem tam pem. Los. Ib tug pheej tuaj nyob hauv no, ua hauj lwm tom Loj Npus Lis, Hmoob Vaj. Es lawv nug koj thiab pob? Lawv nug kawg. Hmoob pem tij tuaj los Hmoob Xyooj muab tsis tuaj los nrhiav kom tau kuv tso. Yog los mas. Ces li ntawd niam tais. Ua li ntawd. Zoo siab peb los pom koj na. Ces nej cov mus nyob nyob pem ncig ncig pem. Peb tsis paub tias peb yuav los no no ces peb yuav tsis lawv ib qho nqaij koj li as. Ua ntsoov kav liam los mas. Nej tseem yuav mus ncig ub ncig no. Peb tseem mus ncig os, peb yuav mus ntau ntau qhov. Tab sis kuv tias kuv yuav los saib koj es yuav thaij mus rau kuv niam saib. Koj niam laus los kuv los ib yam kuv los los tsis tau npaum kuv. Tej zaum hluas zog koj me. Hluas me nyob rau qhov rog. Kuv mas ua li nyab pem wb hais, noj nqaij los noj tsis tau lawm, noj dab tsi noj tsis tau lawm xwb lawm. Hnub cov qub lwv tas zog noj tsis tau. Koj noj dab tsi? Nyab pem wb tau tias noj nqaij npua los noj tsis tau lawm, tsis qab lawm. Pom qab noj, ib ob hnub tsis muaj zaub kawg los qab mus yuav. Ob niag no koj ob niag me nyuam los? Kuv tus ntxhais, kuv tus ntxhais no. Tus no yog tus hlob, tus no tus yau. Tus no nyob Thaib teb os. Tus no coj mus Mes Kas lawm. Tus ntxhais no nyob no lawm, hnub nws tuaj, yog nws tuaj ncaj no nws paub rau koj lawm ces nws tuaj nws mam yuav. Nws nyob Tsis Mais os. Nyob pem Naj. Saib tais lub hoob nab. No yog tais lub pw. Pw no. Tais koj ib leeg pw no los? Koj ib leeg pw no los? Nyob no Hmoob, no yog nyob no. Ces thaij koj tuaj es muab tais tus fev rau. Tsis los tas no nej pab niam txiv tub tsis los? Los ntxhais vauv, wb ob leeg los tib si. Tub le. Tub tsis los. Txoov tus yog me ntxhais yau zoo nkauj kawg. Wb twb nyob kheev tham. Nws hlub mas nws tsis tau tham, kuv nyuam yau mas kheev tham tshaj. Muab koj no xa, koj muab xa, koj muab coj koj qhov Facebook, seb puas, qhov YouTube, YouTube seb puas mus ntsib cov tib neeg muaj cov ntxaib no na. Muaj tias lawv tig tuaj kwv na. Muaj cov ntxaib khawb na yom. Qhov no mas muaj dev xyab txiv lug yom. Qhov no mas twb tsis muaj mas qhov pem os. Txiv lug, qhov muaj dev qhov pem no ho. Qhov tuaj tsis laib mas qhov pem no, qhov pem no na, qhov muaj dev qhov pem no. Yog los peb cov muaj muab nkaus nyob pem no, pem no, pem no, pem ntawm no na, ntawm lub xuam lub pas dej no ces qhov ntawd na. Tuag as. Ob hnub vij muab tuaj ntshav ne, peb cov muab na, lus Hmoob na. Ntawd, ib tug yoov tom tom. Peb cov muab no ne. Sawv mas pheej los phib txog ne, los phib txog ne. Los phib cov muab. Tsis yog los phib lub npe na. Kuv tsis tau. Los phib am los. Los phib am. Yog no, thaum yeej nyob qhov toj qhov chaw qub. Phib am nyob qhov no. No. Koj tus. Neb tias muab. Nuav, nws tseem nyob nuav tsis txiv lug peb saib nws. Ho cub tshuaj ib lub nyob ni. Cub tshuaj tid. Cub kawg. Meb cub kuj cub mus. Yeej tsis them a. Neb pais lub phib koj koj xab na ub koj xab na no. Meb saib nuav tag no, meb pais tim nram los meb pais tim. Kuv saib nuav. Pais tom no, cov ib neb puab tuaj hawm mlom no. Cov no ib neb puab lem ko peb ntawd. Ib neb lawm koj yim lawm los mas, xauv lwm twb koj ib tus hauv nab ne. Paub los? Koj cas tsis paub koj ib los cov kab moos. Koj ib lawv npu tshab, koj ib lawv npu pes txog koj kom koj ib qhia peb hawm hab. Mus koj ob koj tsuam hawm koj. Koj ib lawv twb tuaj tau ib tsev rau ntawm qhov ntawd nyob los mas. Peb caum qab tuaj saib mas cem cem peb los mis puab na. Kuv nce xwb kuv tsis nce kub dlhau lawm, rau qhov kuv tsis yog tus tuaj hawm hawm. Pab, mej pab saib pab.